Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dibacha terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu, Hari Minggu 21 hari bulan 12 2025 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepuka Iban enggau berita tu. Timpuh pejalai antara Bandar Raya Kuching enggau bagi menua Sri Aman deka dikurangka kira-kira sejam. Iya nya nengah jalai alun besai menua pesisir ke baru. Perkara tu deka ngenyamaika pemindah kin kitu bala rayat sereta nengkebang mayuh agi peluang penatai pemisi. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka jalai alun besai empat alur tu ti berengkah ari Jembatan Sejingkat ke Kota Semerahan nuju ke Tanjung Embang, Sebuyau sereta Lingga lalu besambung ke Gedong nengah jalai alun Pan Borneo. Kalau dia satu jam lebih, bermakna Kuching, Sri Aman sebahagian daripada Kuching in terms of distance. Ha, jadi semua dekat. Orang kerja di Kuching pun boleh diam di Sri Aman. Iya bejaku ngagai bala pemberita udah ke bejadi Kompleks Islam Sarawak Sri Aman. Ba pekara bukai, menua Sarawak enda deka besiping ati ngagai semua palan pelajar di menua tu. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madahka endang udah nyadika tanggungpengawa perintah lebuh nyaga rayat ti Islam enggau ke ukai Islam. Tu endang beguna amai dikena nentuka semua nembiak ti belajar tulihka penguntung ari perintah nengira atur pelajar ti dikembuan sida. Ambika banding, Perintah Sarawak udah ngagihka duit ngagai Unit Pekara Jalai Pengarap Ke Bukai, Unifor, dikena nyukung mayuh bengkah inisiatif ke nyengkaum pekara pelajar. Agi duit tu mega mantu sekula ti dikemataka Jalai Pengarap Kristian enggau sekula China di Sarawak ti sama mega endur nembiak ke Islam enggau Bumiputera belajar ba sekula dua bengkah nya. 110 juta untuk membantu apa yang mereka laksanakan termasuk pendidikan. Kena sekolah-sekolah mubaligh itu yang dapat peruntukan dari Unifor. Anak orang Islam pun ada sekolah di mubaligh, sekolah mubaligh, sen-sen lah. Sekolah tidak sen-sen lah. Ha, pun belajar di sini. Begitu juga dengan sekolah Cina. Berebak nya lebuh ngenang senentang Kompleks Islam Sarawak Sri Aman, dia Premier madahka begunan tujuh ringkat tu belabuh digaga dalam bulan dua taun 2021 ba atas tanah ke bulih 2.5 hektar pemesai. Tu endang Kompleks Islam Sarawak ti keempat iya nya nangkanka di Kuching, Sibu enggau Miri. 90 buah kuarters orang gawa perintah besai KGP Bintulu ngimbai Jalai Tan Sri Ikwan ke digaga ngena ungkus 64.5 juta ringgit udah tembu gaga. Tu ngayanka pengeran perintah Madani nyaga pengelantang orang ti gawa perintah ti gawa ke rayat mayuh. Menteri Kerja Raya Dato Sri Alexander Nanta Linggi madahka projek tu tulihka lumbur satu ba bagi langkar sereta gaga Perais BIM IBS 2024 kelai tu ngayanka penau Opis Kerja Raya, JKR, lebuh ngaga projek ti manah ti belalauka penemu baru. Jadi ini untuk kaki tangan ataupun staf dan pegawai di Jabatan Persekutuan yang berada di Bintulu. Kerana saya difahamkan, kita semua sedia maklum di Bintulu ini adalah sewaan rumah untuk mana-mana lah sangat tinggi. Saya difahamkan Bintulu ini kos sara hidup dia tinggi, termasuklah sewaan rumah dan sebagainya. Sebab itu projek ini sangat bermakna. Opis JKR mega dipinta meruan mantau sereta bekerjasama enggau kontraktor lebuh ngadu ke penanggur ke bisi nyadi ba projek tu dalam timpuh projek nya agi dipegai kontraktor iya nya nyerumba atur ti diletakka. Menteri tu berandau enggau pemberita ba pengerami nyerahka projek kuarters perintah besai ke udah tembu gaga nya di Bintulu ngagai Opis Menteri Besai. Berebak enggau nya, Sekretari Perintah Besai Sarawak Dato Ahmad Nazri Mohamad Hassan madahka kuarters ke disikap enggau mayuh macham perengka ke diguna tu endang napi guna rumah ke orang ti gawa perintah besai ti gawa di Bintulu. Berdasarkan rekod di Pejabat Setiausaha Persekutuan sehingga penghujung Disember ini, senarai menunggu bagi permohonan kuarters guna sama persekutuan di Bintulu adalah di sekitar 300 pemohon. Satu kapasiti yang tidak dapat kita tampung. Projek KGP nya digaga ba kandang endur ke bulih 1.215 hektar pemesai. 9,974 orang dagang di Sarawak udah ngasaika penguntung ari mayuh bengkah inisiatif Majlis Amanah Rakyat MARA ke nyari taun 2024 nyentuk ke taun tu. Mua tu ngena agih duit 57.21 juta ringgit. Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir enggau Wilayah, Dato Rubiah Wang madahka, ari semua inisiatif tu, dia asil dagang ke bulih 123.13 juta ringgit udah dirikodka kelimpah ari ngadaka 2120 pengawa puang ngagai orang ke diau ba endur nya. Beserimbai enggau nya mega, dia orang dagang mara di Sarawak udah dipekat enggau jaku ngambika ulih nambahka pengelandik dikena nentuka sida ulih masuk ke asil barang ke tau dijual ba tikas dunya ke alai tu deka ngangkatka penau orang dagang menua tu empu. Iya madahka ba Semenanjung Malaysia, bisi orang dagang ti rembus ba market antarabangsa lalu masuk dalam bursa Malaysia. Tu ngayanka orang dagang mara endang ulih nyulut jauh ke agi berindik ari penemu baru enggau pemendar diri. Dato Rubiah bejaku ba pengerami nyuaka perais orang dagang mara Sarawak di Kuching. Pengerami tu endang pelasar ti beguna amai Dikena bebasaka pemujur, pengakun sereta pengetan ati orang dagang Bumiputera Sarawak ti bebendar meransang penubuh penatai pemisi. 12 iku orang nerima perais sida dalam pengerami tu ke alai perais sida, Mara Sarawak, diberi ngagai orang dagang energi petrokimia ari Bintulu Daud Mohamad. Pemereti ati sereta sukung ari bala apai indai senentang pemesai guna besunat nyau majak nambah di menua tu. Sapit Menteri Pemansang Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Mohamad Raziz Hitam madahka tikas pemereti ati ti majak nambah tu ukai semina ba raban bansa orang ti Islam aja tang mega nyerangkum sida ke ukai Islam. Ibu bapa menghantar anak mereka menyertai Majlis Khatam Ramai ini satu tanda yang sangat baik. Maknanya rakyat kita khususnya di Sarawak ini telah menerima kaedah bersunat ini sebagai penjagaan kesihatan yang baiklah di kalangan anak-anak mereka. Iya betemu enggau bala pemerita udah ke bejadi program besunat bebala mayuh tikas menua Sarawak ke diatur ba Sepital Besai Sarawak Kuching. 165 iku nembiak ke nyengkaum sida ke ukai Islam bisi enggau pengawa besunat tu. Kami ngambil peluang untuk berkata ramai-ramai tu sebab bayarannya berpatutan juga lah. Ini okey je, macam biasa je, saya dia takut. Lah, walaupun nya agak takut sikit, tapi kita dah pujuk-pujuk je supaya nya dapat bersunat beramai-ramai dengan menyertai orang lain lah. Lagipun program tu sangat bagus lah. Nya madahnya si mau nya boleh si sunat. Harap madah si boleh sebab abang kita pun dah bersunat, semua dah bersunat, lagipun sunat untuk kesihatan juga lah. Bersih. Berbangkanya di Bintulu, 50 iku nembiak mit bisi enggau ngulu program Sunaton 2.0 ke diatur sebuah klinik swasta. Program tu baguslah untuk menghilangkan nervous sida biak sebelum bersunat untuk kenangan-kenangan sida lah. Program nya dikarapka deka nyadi pengawa niting taun lalu meri pemai ngagai komuniti lalu nyadika pengingat ngagai orang ti enggau program nya. 2,685 iku orang ti bisi perengka pengangkut ke mar rega ditemu enda ngidupka Rotek dalam timpuh setaun nyentukka ngagai 18 hari bulan 12 tu. Direktor Kanan Penerit Adat Opis Kerita Darat, JPJ, Datuk Muhammad Kifli Ma Hassan madahka penyalah enda ngidupka Rotek kerita nya tau kena ukum ngena undang-undang ba baruh Akta Pengangkutan Jalan 1987. Perengka pengangkut ti ditemu nadai Rotek tau kena kompaun tauka disita nitihka undang-undang JPJ. Kita JPJ telah mengenal pasti dan telah merekodkan bahawa masih terdapat 2,685 pemilik kenderaan mewah yang masih lagi belum diperbaharui LKM. Semua berada dalam radar kita, jadi kami ingin memberi peringatan dan amaran terakhir. Mohon semua pemandu-pemandu atau pemilik kenderaan ini memperbaharui LKM segera. Sekiranya tidak diperbaharui, tindakan sitaan akan dilakukan. Tang taja pihak yang madahka penyampau orang tinggi hidup ke Rotek Sida misi bertambah pengguna Up Rosary diperjalakan kena bulan 7 tu tadi. Nitihka rekod 12,921 buah perengka pengangkut marga udah bisi Rotek ke ngumpul hasil ti manggai 34.47 juta ringgit. Nyentuh ke diatu 855 buah perengka pengangkut marga udah dirampas ketegal ti ngelanggar atu nadai Rotek. Ia masuk ke penerangnya ngagai pengarang berita beserimbai dengan pengawa menjadi Ups Khas Christmas ba Terminal Bas Sibu. Ngelalai ke dadah dalam bungkus teh dengan nyeliah ke ditemu Upis Tim Kuasa. Taja pihak ulah tu mujur ditemu Upis Kastam Diraja Malaysia JKDM Sarawak. Direktor Kastam Negeri Dato' Norizam Yahya mereka raban hari upisnya. Ngetanka siku lelaki rayat menua tu empu ti mai sebuah beg ba palan penama Padang Bilun Miri urung pukul 8 malam kena ke 6 haribulan 12 tu tadi. Udah bekau diperesa dia raban tu tetemuka 24 bungkus teh ke ngundan leka kristal ti dipelabaka dadah bansa syabu ke bulih 24 kilogram pemerat. Barang bukai ti bisi ditemu iya nya 220 iti kartrij ai insap elektronik ke mega dipelabaka ngundan dadah bansa syabu. Hasil dadah ke dirampas tu ke nyengkaum chukai iya nya RM863,108. Lelaki nya udah ditanka awakka ulih ditasat nitihka Seksyen 39B(1) Akta Dadah Berbahaya 1952. Mensia mayuh udah ditesau ngenataika penerang ngagai Opis Kastam Diraja Malaysia lebuh nagang kes mai barang enggau chara belalai kelebih agi baka insap, ai bisa, merchun, dadah sereta pengangkut. Pia mega mensia mayuh udah ditangkanka enggau jaku ngambika enda enggau pengawa mai barang enggau chara belalai. Pengawa mai barang enggau chara belalai tu ukai semina ngerugika menua tu ari sukut asil penatai pemisi ti pantis tang mega ulih ngeruga pengelikun enggau pengelantang menua sereta rayat. Pekit Lumba Motor Gymkhana Borneo 2025 nyadi pelasar ti beguna bendar dikena ngigap pengari sereta mega ngemansangka bakat sukan motor di Sarawak. Pekit tu mega meri awak ngagai bala atlet menua tu empu mataika pengelandik ke alai sida deka diperatika awak ke ulih dikemansangka jauh ke agi. Pemangku Pengawa Kepala Pemesai Eksekutif Kaunsil Lumba Enggau Main Sarawak, SSC, Khairul Nizam Morshidi, mereka kaunsil nya endang bebendar deka nyungkak pemansang lumba motor tu. SSC ngembuan pemesai ti endang beempu tanggungpengawa ngemataka pemansang lumba motor dikena nentuka sida ti landik di menua tu ulih dikelai sereta dimalin awakka mujur ba tikas nengeri, menua Malaysia sereta mega antarabangsa. Pengawa beratika pengelandik bala atlet tu endang dipejalaika raban teknikal ke udah dichirika ke alai pekara ti deka diperatika iya nya pengulih sereta pengelandik atlet nya. Iya masukka jaku tu udah ke bejadi lumba motor nya di Kuching. Pekit lumba motor tu diatur begulai antara Opis Nembiak enggau Lumba Sarawak sereta Gerempung Lumba Motor Menua tu. Pengawa masuk program tu endang bepanggai ba lisin lumba ke ditetapka Gerempung Lumba Motor Malaysia, MAM, dikena nentuka tikas pengelikun enggau teknikal amai-amai dititihka. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu. Salam Malaysia Berani. Enggau tu aku Kevin Dian madahka diri mupuk dulu. Terengkah di kerangan renjan, Ambun belayar midang, Ai beradu ngejang Dayang bintang Tekesai.